Beke ya ka ya bosupa ke imile. Ke dilo tse di sa fetogang. Ke santse ke robala letsatsi le lotlhe le gone jaanong ke lapile ke sone se ke sa batlang go tswa mo koloing. Sa le ke tswa tirong ke na le awara ke le mo koloing ka gore ga ke nagana go tswa ka koloi ke bule gate ke bule kgoro ke tsamaye ke go robala ke mmereko. Ke lapile mo e leng gore ga ke kgone go taboga, ga ke na matla a go swima ntse ke sa dire sepe. So mo ke leng teng mono ke bokoa. Ke santse ke sa eletse dijo matsele a ma santse a godile a le matona a le botlhoko, letlalo la ka santse le phatsima le sena di-pace. Medumo ya ntshosa, medumo e leng gore kgale e sa ntire sepe, hela sengwe se ka lasella ke sa itse gore se tla sa ntshosa. Ke gola ke shebelela di-movie tsa so tsa batho ba itshega maoto, batho ba dira dilo tse dingwe tse di makatsang, mme gone yaanong dilo tse di sa reng sepe di ntsitsibanya mmele ga ke kgone go di shebelela. Dilo tse di fetogileng ke gore ga ke tlhole ke kgona go nwa metsi otlhe a boa a otlhe. Sa ntlha ke nwa metsi ke ne ke le ko Gautrain station, ke a nole a boa ka lesego go ne go na le drain ya metsi gaufi, so e rile ke utlwa gore metsi a tlile go boa kaya go ema mo godimo ga yone. Le go na le ma-security guard a mabedi ba banna ba babedi le a le mongwe wa mosadi. E rile ba bona gore ke a tlhatse ke ga banyelela ko tene ba tshaba gore ba tlhoka go nthusa. Ba mmakatsa ka gore ke a ba itse ebile batho ba teng. Se se fetogileng gape ke gore dithoba tsa matsele a me ga di tlhole di le botlhoko. Ha ke lebelela dipilisi tse ke tshwantseng ke dino tsa di-vitamins di mpherosa sebete. Sa bofelo ke sa le ka ya ko ngakeng ke bone embryo ka 7 weeks, sengwe le sengwe se siame se ka tolamo, ga gona bothata. Elsa! Shush! Hey, Elsa! Shush!